lagi di Palito Nametmed. Selamat menyaksikan. Tungo tanga tusa. Natuluon sa masam binatang na metmet. Tungo tanga tusa. Selamat pajumpang dihita di channel Palito na metmet. Di edisi na salpu tinaringotan taringo tu parumayan di Losung. Narihita taringo tu tungo tanga tusa. Hatamata doi. Tungo tanga tusa. Asa songon na hebat warnai bata dokma de tungo de tanga de tusa. Na toluon imam masam ni serangga kecil manang binatang na mekmet. Tungo bahasa Indonesianya gurem. Gurem adalah suatu penyakit ayam, kutu ayam yang sering kutu ini dijumpai pada ayam yang mengeram. Manuk na mudopon uludoi tungoon. Masa mek doi. Sugari mangisir itu tu daging liba. Hilalau do pangisirna alai maol mai luluan di dia mai. Saya songon na geok-geok mapa kilalaan. Masai mek doi bana. Tungoon makarat. Tungoon boydo mangosop muder ni manuki. Bolo pala tungo manuki ris sudah dagingnya masih kordoi hilala manuki. Tanga ima sama-sam tong serangga mayuton Kamus Besar Bahasa Indonesia KBBI tangaon adong do hampir 800 jenis tanga bahasa Indonesia di do kepinding adong do kepinding air, adong do kepinding biji, do lanaka nasi. 800 jenisnya. Kepinding, bahasa Latin Cimex rotundanus. Jenis serangga termasuk Aphaniphthera. Meliputi sampai kurang lebih 800 jenis. Disebut juga kutu busuk. Serangga tak bersayap. Ukuran tubuh hanya 2-4 mm. Kepala boleh dikata tumbuh menyatu dengan leher. Bermata tunggal. Mulut berupa alat penusuk dan pengisap. Dibanding dengan ukuran tubuhnya, hewan ini memiliki kaki-kaki yang cukup kuat sehingga dapat meloncat cukup jauh. Hidup di sela-sela tempat tidur, tempat duduk atau dinding rumah. Mengisap darah manusia. Sementara kepinding air adalah hewan air termasuk kelas udang-udangan. Mata di menyebelah kepala, tempat pengeraman telur di punggung, bergerak dengan mengayuhkan kaki yang pendek. Jenis jantan berwarna merah. Hewan ini disukai ikan. Tanga somal do jumpa kita di abit akka abit na rotak, abit na kotor. Birong do rupana jele mangosop mudar. Molo tusa ima sama-sam tong masai mekmet. Masai mekmet ulu doon maringanan diaka abit. Abit na sohya marsusi naung masai rotak. Tarna dulu nama masaninna. Ima kaibit naso hiamar susi, apalagi dakyai susi do sabun. Jadi saya maringanan mai diabiti, maosok mai madoi mai tuna make abiti. Ido sadong upama di halak batak, unang marbuni-buni tusa dituruni pajaruman. Marbuni-buni tusa dituruni pajaruman. Alamas mek do tusai hiraboy di bana solot di abiti daktari dia. Tarsogon hutu rupani. Jadi tusa masai lomorohana somala maringanan di abit. Abit nang liling somar susi. Abit na rotak. Naso di susi dohot sabun. Manang salimut. Gober. Manang kulabu. Bagat do berengon pahyanon. Jala lomodo rohani na puna pahyani mamake abit nai
abe nunga maringana tusa disi. Jala lomodo rohana miat disi. Jala di sini bana martabuni mangosok muder ni na make pahian nai. Alain wa ingot dangarong be Jepang tusa ala nunga yes pahian nunga rong be ka sabun deterjen manusia ka pahian. Unang marbuni-buni tusa dituruni pajaruman sada padohano nima sada pangalaho naso denggan di halak na mardongan sai di pardongan rupani HP dongan naon nunga makarat songo tusa nunga mangosok muder dung makarat ibana manigor sigok boy martabuni autuk surah songo na dilului ngametor sigok ibana martabuni tuturuni pajaromani muse kebe hulip ima pangalaho na madang gurhon sidang gurhonon na dungi martabuni manguse ibana marbuni-buni tusa dituruni pajaruman. Pangalaho si basidingon haroron itu hatta Tuhan Yesus nunga mabuan sinodang mabuan hatiuron jala ditogu mahita sian na holom tu hatiuron hita pe mabuan jolma tu hatiuron dang be sai marbuni-buni. Songon halak na porsia hita unang be marbuni-buni tusa dituruni pajaruman. Alai di hapataram ma ay nunga dijauh hita tu hatiuron. Terima kasih telah menonton video kami di Palito Nak Mehmet. Ya. Ikuti terus video kami selanjutnya